Zulidwala laphakade, akekho muntu sozabikho ofana nawe, Jesu lidwala. Sozabikho ofana nawe, Jesu lidwala, Jesu lidwala, lidwala laphakade. Baba, sikunikeza udumo Thank you, Jesus. ngoba akekho ofana nawe. Sikudinga ngempela. Makukhona isikhathi esake sakudinga ngaso, Moya Ingcwele, this is the time. Sikudinga, uNkulunkulu wethu, because the world and the people of the world has turned against the good, and we need you, that the church is dry. We need you, we need you, uNkulunkulu wethu ongcwele. When the love of Christ has depreciated, we need you, Nkosi, la khona kuvuke all the false prophets that are teaching false things. We need you, we need you. When our families are suffering, uNkulunkulu wethu, izinto ngokwehlukana kwazo, siyakudinga, Baba, siyakudinga, uNkulunkulu wethu, siyakudinga, siyakudinga. We give you glory, we give you praise. Sithi ulithathe lonke ke udumo lokufanele. In Jesus' name, amen. Ashaye ihlombe kakhulu, sishayele iNkosi uJesu. We may be seated. In the Holy Bible, we read the book of John, chapter number 14. Sifunda ke kwincwadi kaJohn, chapter number Hallelujah. 14. John chapter number 14. NgokukaJohani 14. And we are reading verse number 12. Sizofunda ke ivesi lika 12. And we are going to let's start with the book of Luke, chapter number 24. Sizoqala ke kuyo incwadi kaLuke, chapter number 24. And then we are going to touch even on this one. Bese ke sithinta thinta nakuyo le. Luke chapter number 24. Ngokuka Luke 24. We're starting from verse number 1. Sizoqala ke kulo ivesi lokuqala. And it says, "Now upon the first day of the week, very early in the morning, they came into the sepulchre, bringing the spices which they had prepared, Kepha ngosuku lokuqala and certain others with them." Kepha ngosuku lokuqala lweviki kuntwela ngezansi bafika ethuneni bephethe amakha abebewalungisile. And they found the stone rolled away from the sepulchre. Bafumana itshe liginqiwe ethuneni. And they entered in and found not the body of the Lord Jesus. Kuthe bengena abasifumananga isidumbu senkosi uJesu. And it came to pass, as they were much perplexed, they about, behold, two men stood by them in shining garments. Kwathi besasambathekile ilokho bheka nanko amadoda amabili emi ngakubo enezingubo ezicwebezelayo. And as they were afraid and bowed down their faces to the earth, they said unto them, "Why seeking ye the living amongst the dead?" Besesaba bakhothamela phansi ngobuso athi kubo nifunelani ophilayo kwabafileyo na? He is not here, but he is risen. Remember how he spake unto you when he was yet in Galilee. Kakho lapha kepha uvukile khumbulani ukukhuluma kwakhe kini eseseGalile. Saying, "The Son of Man may be delivered into the hands of the sinful men and be crucified, and on the third day risen again, rise again." Ethi indodana yomuntu imelwe ukukhashelwa ezandleni zabantu abayizoni ibethelwe ivuke ngosuku lwesithathu. And they remembered his word and returned from the sepulchre and told all those things. unto the 11 and to all the rest. Bawakhumbula ke amazwi akhe, base bebuyela ethuneni, babika konke lokho kwabayishumi nanye nakubo bonke abanye. Let's go to John chapter number 14. John chapter number 14, Siye kuyincwadi kaJohn chapter verse number 14, number 12. Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also. And the greater works than these shall he do, because I go to my Father. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza, nemikhulu kunale uyakuyenza, ngokuba mina ngiya kuBaba. So today I want to talk about the era after resurrection. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngenkathi emva kovuso. You see, when you look at Jesus, Uma ke ubheka inkosi uJesu, there are a couple of things that are very, very important to look at. Kunezintwana ezibalulekile ekumele siyibheke. Because when Jesus came to die, Ngenkathi efika ezofa, that is what he came to do. Lokho ke akuzela. But he was raised so that we receive power. Wavuswa ke ukuze samukeliswe amandla. But he was raised so that we do mighty works. Wavuswa ukuba senze imisebenzi emikhulu. Let me say that again. Ake ngikuphinde. He came to die Weza ukuzofa so that our sins be forgiven. Ukuze izono zethu zixolelwe. But he rose from the dead Wavuka ke ekufeni so that we receive power. Ukuze samukeliswe amandla. And he was risen Wabe esayavuswa eya emazulwini so that we do mighty works. Ukuze senze imisebenzi emikhulu. But I've seen that there are so many confusion Ngibonile ke ukuthi kunokudideka about the Passover, and people were talking too much about the Passover before we came to this Passover. Ngephasika nanangoba phambi kuba sifike kule nkonzo. So many people, they were talking bad things about the Passover, making everybody to doubt it. Bekhuluma kabi benza ukuba balingabaze iphasika. And as they were talking. There are a couple of things that they were speaking about in the social media. Kuney'ntwana bebekhuluma ngazo ku-social media. They were picking this Aphuna lokhu. Phrase by another pastor, which is dear in my heart. Omunye kumfundisi osesenhlizweni yami. And they were picking one statement from his sermon. Becaphuna inkulumo yakhe nje kwintshumayelo He yakhe. Was talking about some other things. Ekhuluma ngezinye izinto. And then he says, "I don't believe in this Jesus that they kill and raise every Ethi year." ngingakholwa lo ofayo avuswe nyaka It was so powerful as he was speaking about it. Bekunamandla ngenkathi esakusho. But they started, they blew that out of proportion. Bayiqhumisa ke lento endaweni yayo. And then they said, Base bethi, "What is Passover?" Yini kahle kahle iphasika? And then the other people, they came with the idea that it is in March in some of the years. Abanye bathi lingoMarch kweminye iminyaka. And another years is in April. Bathi ngeminye iminyaka liba ngoApril. And then they took the decisions that there is no Passover. Bathatha ke isinqumo ukuthi kahle kahle alikho iphasika. They didn't know that here in the whole world, in the civilized world, Bengaziki ukuthi kuleli zwe we eliphucuzekileyo are not using the calendar of the Jews. Asisebenzisi ikhalenda yamaJuda. We are using the calendar of the Romans. Kodwa sisebenzisa ikhalenda yamaRoma. So now you need to understand, if we're using the Roman calendar, Masebenzisa ke le khalenda yamaRoma, it's not going to be the same. Akusobe nje kwahlale But kufana. When we go into the Hebrew calendar, Kodwa masiya kwikhalenda yamaHebheru, the first month inyanga yokuqala is April. uApril. And April uApril is opened By the Passover. Uvulwa ngalo iphasika. What they do on the first day, Benza kanjani ngosuku lokuqala? they take the lamb that is 1 year. Bathatha imvana ke enonyaka owodwa. And then they separate that lamb from all other sheep Bayihlukanise ke leyo mvana kuzo zonke for izimvu 14 days izinsuku eziwu-14 so that they examine it ukuze if bayihlolisise it's ready ukuba ilungele for the yini great work of the Passover. umsebenzi omkhulu wephasika. So now we are not using the calendar of the Jews. Asisebenzisi ikhalenda yamaJuda. That's why the Romans will do whatever. Ngakho amaRoma enza ngokuthanda kwawo. Even in Christmas. NangoKhisimusi. Christmas, bazalwane, Jesus was not born on the 25th of December. UJesu kakazalwanga ngosuku But lukaKhisimusi. the fact is, Iqiniso ukuthi Jesus uJesu was born. wazalwa. So now we can pick whatever day to celebrate that. Caphuna noma yiluphi usuku To ukuthokozela celebrate lokho. that the King of Kings Ukuthi inkosi and the yamakhosi Lord of Lords nombusi was wababusi once given birth. ngelinye ilanga weke wazalwa. So I took an exercise Ngithathile ke ukuhlola just to look at what is Passover ukubuka ukuthi yini iphasika so that I take you to the next level. ukuze nginise ezingeni You elilandelayo. find in the book of Exodus, chapter number 12, Uyathola kwincwadi kaExodus chapter number 12 everything about the Passover. yonke into And ngephasika. when you come to verse number 26, Uma ufika ke kwivesi lika 26, the Bible says, when your children uma abantwana benu ask you, benibuza "What is this Passover?" ukuthi liyini leli Tell phasika, them batshele that it was the great day ukuthi kwakuyilanga elikhulu where God had to come down la uNkulunkulu kwakumele ehle and khona kill the Jews abulale and amaJuda save his people. ahlenge abantu bakhe. So now the Passover, Iphasika it's not only the people of the world akungabo nje abantu that bezwe doubted it. Even abalingabazayo, the children of Israel, they nabantwana doubted it bakwa-Israyeli bayalingabaza because it happened when they were not there. ngoba lenzeka Help me bengekho. to preach, please. Help me to preach. You see, when you read in that book, the book of Exodus, chapter number 12, Kusho Exodus chapter number 12 uma ufunda, they tell us in verse number 5 that it had to be a male. Lithi kwakumele kube ngeyesilisa. Number two, Yesibili, it had to be without blemish. Bekumele ingabi In nasisihla. other words, Amanye amazwi, the lamb imvana was foreshadowing yayingokwethunzi perfect Lamb of God, ngokwesithunzi who is Jesus Christ, enguJesu ezayo who was going to be perfect, owayezopheleliswa and he was going to be male, by the futhi way. abe ngowesilisa. But when you see the method, how the Passover was done, Indlela elenziwa ngayo iphasika, they had to kill the lamb kwakumele bayibulale after imvana 14 days. emva kwey'nsuku And when eziwu-14. they kill the lamb, Uma beyibulala they imvana, take the blood. bathatha igazi Because layo all they wanted ngoba konke abafuna in ukukwenza the lamb, kwimvana it was the blood. kwakuyigazi. In fact, they did not need the lamb. Babengayidingi kahle They imvana, needed the blood. kodwa babedinga But in igazi. order to get the blood, Ukuze utholeke they had igazi to kill kwakumele the lamb. babulale imvana. So now, Manje-ke, in verse number 7, in that same chapter, chapter number 12, Kuchapter number 12, they took the blood and smeared it on the doorposts baligcobe ey'nsikeni zomnyango because the blood ngoba-ke was going igazi to speak into the outside. lalizokhuluma ngaphandle, But the people in the kodwa inside abantu was abangaphakathi going to eat the meat. babezodla As inyama. they were eating in the inside, Besadla the ngaphakathi, blood was speaking in the igazi outside. lalikhuluma ngaphandle. Let me tell you this, bazalwane. When Jesus died, Uma uJesu the efa, greater voice iphimbo was in elikhulu the outside, lalingaphandle, but the feeding kodwa ukondliwa was in the inside. kwakungaphakathi. So they roasted the lamb Bayishisa in verse imvana number 8. Evesini As ka they roasted the lamb. Besayishisa Uyabo imvana. Bazalwane angaze ngibone I've never seen kuthiwa kosiwa usu. That they are roasting the inside. Angazi noma ukhona yini owake usu olosiwe. Had somebody eating the roasted, Kodwa la but here kwangadingeki luphekwe. It was not needed. Even usu nekhanda Even nayo yonke into kwakufanele It yosiwe. was supposed to be Ngoba roasted. it was the Passover of the lamb. Kwakuyiphasika lemvu. So now this is how they had to eat. Iyona ndlela kwakumele badle They ngayo had to eat kwakumele with badle their loins iy'nkalo zabo fastened, ziboshiwe with their feet iy'nyawo zabo fastened, ziboshiwe because this food ngoba ke lokhu is not the food for the people that are stagnant. Abami This is the food for the journey. Ukudla kohambo. When you experience the Passover, Umvuzo wephasika you must know that you are engaged in the journey. Ohambeni. We are the people of the journey. Singabantu ke bohambo. So now that is why in verse number 11, Ngakho-ke kuvesi they had to 11, eat it kwakumele balidle with their loins fastened, with their feet fastened. Iy'ncathulo zabo ziboshiwe. But more than that, ngaphezu kwalokho with their staff in their hands. Bephethe udondolo esandleni. In other words, ngamanye amazwi nobody had to sit in the table and take the fork and other things. Bathathe imfologo. Babezoludla bemi ngeenyawo. They will eat it standing, Bephethe udondolo. Having the staff, Icathulo iboshiwe. Their feet fastened, Badle bebheke phambili. Eating, looking Because forward. kwakuwukudla For it was kokuphuma. The food of Ukudla kophumo lokhu. Departuring. My God. This is the journey. Lolu ke uhambo. But the last thing in verse number 11 Okokugcina kwivesi is that ka-11 they had to eat in haste. They had to eat in haste. Bephuthuma. Uyabona alidliwa ngabantu abayizinokwe le. Not people that are so slow. Ili iwundle labantu abaphapheme. It's for the people who are waiting. Ngoba bathi bedla When they are eating, bebe bemi they ngeenyawo. Are standing Baphanga. And they eat with the rushing. Iwundlu alidliwa It is bazalwane not eaten ngesinono. with a slow Kufanele pace. mawulidla When you are eating, ulidla usheshe. You must be so quick. Ulidla usheshe. You eat it. Iwundlu lidliwa The lamb ngabantu is eaten by the people. abadla beshesha. Eating so quick. Are you still with me, bazalwane? Nisenami. So now Manje they ke. Ate in haste. Badla ngokuphuthuma. But another thing, the Bible in verse number 3, Bible. 4, and 7, it tells us Liyasitshela. Kwakuwuphawu lo. It was a symbol. Babethi bedla When they were eating, bebe beshaya uphawu they were sealed the symbol. Ngenxa yokuthi basazohamba So endleleni they were about to take a journey. Bazohlangana nabo bonke uhlobo They lwabantu. will meet lot of kind of Funeka uma behlangana nabantu When they meet people, bangaboni bona they must not look kodwa babone uphawu and see the seal. Because they were eating the food of the journey. Bedla ukudla They were kohambo. going to meet the dangerous people. Bezohlangana nabantu abayingozi. They were going to meet the people from the pit of hell. Nabantu abavela esihogweni. Kodwa the Passover But the Passover is the seal in their lives, uphawu empilweni so that even the Red Sea, nolwandle when it looks at them, will see the seal ubone uphawu and open for them. Lubavulele. In other words, ngamanye amazwi we can come to an agreement singafike that the sivumelane Egyptians were not killed because they were the Egyptians, but they were killed because there was no seal ngoba lalungekho uphawu in their lives. In their lives, there was no seal. Lalungekho uphawu. Bangena la kungena abantu bophawu khona. They entered in the place of Kanti bazofela phakathi. They died inside. Igazi The blood liwuphawu is the symbol kwabaphumayo. those who are departed. Rapturing. Liwuphawu It is a kwabaphumayo. symbol of those. But bazalwane, when you look at the way Indlela. the Passover was done, Indlela elenziwa ngayo iphasika. in verse number 14 it says Verse number 14 uthi it was a memorial. kwakuyisikhumbuzo. So if it is a memorial, Uma ke it kuyisikhumbuzo seems as if kubonakala ngazo they had to go kwakumele and badlule stand a bit in some time bathi kuma and ikhashana remember what was done bese bekhumbula when they okwenziwa came out. ngenkathi bephuma. But another thing, Enye into it was going to be an annual thing. kwakuzoba yinto yaminyaka yonke. In verse number 14. Uverse number 14 Because now is something that has to be done kumele kube yinto eyenziwa year after year. unyaka emva konyaka. Bazalwane, asizile uzobulala uJesu simvusa, simbulale simvusa, kodwa sizile But we have come ukuthi nje sike sikhumbule. to remember. But number two, Okwesibili lento le ibe into eminyaka neminyaka. Even if all of us noma sonke are lapha departed to heaven, sihambile we are passing it to our children that iPasika isikhathi sokucelebrate. Celebrated. But let me tell you, if we take it to our children, Uma sidlulisela kubantwana it bethu becomes the heavenly legacy. iba yilegacy yasemazulwini. Passover Iphasika is not our legacy, akuseyona ilegacy it's the yethu, legacy of heaven. kodwa isiyilegacy Are you still yasemazulwini. with me, bazalwane? Kade ngihambe maxoxela yonke indawo I've le. been telling them along the Uyabona way. laphayana sihlala la ekhada mine khona, When we were staying here, kwakukhona umakhelwane wami there was our neighbor. njalo ngolwesihlanu abe njalo ngesonto Every Sunday, wayezotsheleka imali he will come and borrow money yebhasi. of the bus fare. Bazi abalayikhaya ngabaxoxela le ndaba kudala. I once tell them Ezotsheleka imali to yebhasi come and borrow the uma bus fare. eqeda ukuhola Friday, When he get paid, adlule kimi he will pass by me angikhokhele and imali pay yami my money. and abe seyahamba ke. And he continues. Uzobuya He will come again ngesonto ntambama on Sunday evening aphinde atsheleke imali and borrow money yebhasi of the bus fee. Mayehola When he get paid Friday, on Friday, umuntu oqala ahlangana naye the first person that uzokhokhela mina. he is going to pay me. Andingaze ngambuza kanti yini indaba I kuwe. ask him what is Wathi the matter hayi, ngisuke ngiye night club with you? I went to the night club bese ngiyidla yonke and I imali, finish all. kodwa ngiyazi But I nginomakhelwane. know I have a neighbor. Yabo uplana ngami manje. He's planning through me. Seplana ngami, ngiyazi I nginomakhelwane. know I have a neighbor. Na uma eseqhamuka ngase ngiyabona ukuthi oh maye ngikhokhela When he pay me, akusafanele ngidle. I'm not supposed to use it. Wathi maye ngikhokhela ngayifaka kuyivasi. I put it on the vase. Wathi mayiqhamuka ngesonto When he come on Sunday, qonde kuvasi sekuyiyo leyo ndaba. I go to the vase. And I learned something, Ngafunda ke that there okuthile are people ukuthi that kunabantu does not know about abangazi building the legacy. ngokwakha ke ilegacy. It is dangerous Kuyingozi not to build a legacy ukwakha ilegacy in your life. empilweni yakho. Make sure that you build a legacy, something that will be passed on into your children. Kubantwana bakho. Are you still with me, bazalwane? Ungadli yonke into. Don't eat everything. IBhayibheli lithi indoda The man elungileyo idlulisela ifa layo kubantwana bayo nabantwana babantwana bayo into the fourth generation. Kuba isizukulwane sesine. Iphasika, Pass on. we are passing it on into our generation after generation after generation, that there is a man Kunendoda who died on the cross for us. Ifela thina. It's a heavenly legacy. Ilegacy yasemazulwini. It's a heavenly legacy. Ilegacy Glory to yasemazulwini. Jesus. It's a heavenly legacy. Ilegacy We yasemazulwini. eat in haste. Sidla siphuthume. Sibe sidlulisela kubantwana bethu. Passing to our children. Don't die without passing it on. Ngaphandle kokudlulisela. Oh yes. Oh yes. But the Passover. Iphasika changes homes liguqula amakhaya into, changes houses liguqula imizi into homes. Liyenza amakhaya. You see, Bazalwane, when you read in verse Ukufunda. Number 3, 4, and 7, Ufunda kusukela ku-3 kuthiwa iphasika lalidlelwe endlini. It was eaten in home. Lalidlelwa kuphi, bazalwane? Endlini. Kuthiwa uma indlu yakho When your ingaleneli does not ilokhuza iwundlu, does not fit in thatha the land. Umakhelwane wakho Take your neighbor nihlanganisele and bese nihlanganisela nanegazi even the blood ukuze nidle so that you may igazi eat likhona. the blood. So now, as they were eating, Besaqhubeka bedla babengazi something supernatural not knowing is happening in their lives. Iyenzeka empilweni yabo. Uyabona, akhona oyedwa There was no one owakwangena ekliniki who noma went to esibhedlela clinic or in hospital emva kokudla. After eating. Uyabona lento ngizoyideclare namhlanje Angizoyisho ngoba today. ngikhathele For I izifo, am tired of sickness. khathele ukugula kwabazalwane. Tired of sickness. Abadlile iphasika abaguli. They will never get sick. We are cutting the sicknesses from the people of God. I come against your sickness. You will never be sick in your life. Empilweni yakho. And never entered Ungangenanga into the hospitals. Ezibhedlela. Nisekhona, bazalwane? Ake kule minyaka sike sikhunjulwe zibhedlela, sibe siyitshela ukuthi thina sibuye ephasikeni. Coming from the Passover. Asiye We are ebhedlela. Not going to hospital. Ushanda bakasita ba, we're not going there. Asiyi. They never Abakaze. They never Abakaze. Entered in a hospital Bangene ezibhedlela. After eating. Emva kokudla. But another thing that Kodwa happened, enye into eyenzeka. Babekhula ney'mpahla zabo. They'll grow with their clothes. Owayegqoka usize 32, The one who was on size 32. After 20 years wayithola esewusize 38. Kwaqhubeka kube u-38. Kodwa akakaze a-alterishe Never alter. ngoba ephasikeni lenza sikhule nezinto zethu. Grow with our things. Aya, sokhula nezinto We zethu. are growing with our Sokhula ney'ngane zethu. Growing with our children. Sokhula nomcebo wethu. Sokhula. We are Iphasika The Passover. Made it possible Lenza kwenzeke. Ukuthi abalahlekelwa. And the people don't get, they don't Can you think, bazalwane, of a person abangeke umuntu owagqoka isicathulo for 40 years who wore the shoes iminyaka ewu-40 singagugi? Without warning out. But enye into ezingimangisa kakhulu, What amazed abantu me? Lithi ibhayibheli kwaphuma insika yefu The pillar of ukuze bahole the imini cloud nobusuku. To lead them So these during the people day. Babehamba day and night, Behamba ke imini nobusuku, kodwa babezala futhi. But they give birth. Hey, babezala behamba. They gave birth marching. Ah, kubantu abaphumayo To those who departed, kwangena ababili, only two entered. Bese kuthi onke amamiliyoni And all the millions, kwakungomakhulele endleleni. It was the pregnant along the way. Bathi obaba bafile ehlane. They died in the Praise God, noma singomakhulele endleleni, Along though we kodwa nalifa But even the sifikile kulo. We have arrived. In other words, life will never stop Impilo ayisoze to the people that has experienced the Passover. Ababe nomuzwa wephasi. Ayimi impilo. The life never stops. Khona iy'ngane ey'ngekho There are children absent kuleli phasika, kodwa ngephasika elizayo Passover, but in the following zizofika iphethwe. They will come. Oya, nasi isibusiso sey'ngane. Here is the blessing. Kulabo abashadile, isibusiso sey'ngane. Those who are married. Ayimi impilo imiswa yiphasika. Stop by the Passover. Kwazi ba nje mhlambe nami ngizoqhamuka ngiphethe Maybe I will come carrying sinesalukazi sami. With our Baba wami, mhlambe ngoqhamuka nami siphethe nje sinonkosikazi wami, sesizoma la sizobusisa ngoba impilo ayimi Never stop. Kulaba ba-experience iphasika. The Passover. Something good Okuhle is going to happen to you kuzokwenzeka kuwe. because Jesus of Nazareth died on the cross and he said it's accomplished. Something good is coming. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Mhlambe noma ngasezona ingane Even it's not children. oqhamuka nama statuses amasha. Data, the new status is on I was a cent, now I'm a millionaire. There is some new statuses that will take place because the life goes on. Ikakhulukazi mawubuye ephasikeni. Especially when you come from the Passover. Unamalekesha. Hayi bazalwane, khona umakhulele endleleni There are those who grows along the way abezayo. That are coming. Angazi about you. Kodwa khona umakhulele endleleni. Ngiyabezwa balunguza ngamafastela. They are peering through windows. But let me tell you this, bazalwane. Kodwa ke ngikutshene lokhu. When you read from verse number 35 to verse number 36, Uma ufunda ku 35 36. Uthi uMoses hambani otsheleka igolide nesiliva Go and borrow gold and silver before niphume. Before you depart. Lithi iBhayibheli babethi mabefika When they arrive, befelwe ngamazibulo. Their firstborn died. Babethi mabeqhamuka bethi nifunani? What do you Abanike want? Yonke into. And give them everything. Khona ivesi ngesiZulu angazi ngesilungu lithini. Uverse number 36 uthi aba babaphundla abaseGibhithe. They patched them. In other words, yeah, they plundered them. They plundered them. Babaphundla. Ngamanye amagama babanikeza yonke into okwakufanele ngabe abakhokhele yona ngokwakha ukwakha ababekwakha. They gave them everything. Babe basebenzisa mahala. They made them to Kodwa work for usuku them. lwephasika But the day lwaba usuku lwe-payback. Was a day yokubuyiselwa. It's payback time. Sikhathi sokukhokhela. Shanda labasika angendaba ukuthi ubani obamba izinto zakho kodwa sibuye phasikeni bafowethu. The Passover. Glory glory babaphundla. They plundered them. Babaphundla amandla amandla Power. Babethi beza namandla When they ephasika. Come with the power of Passover. But the one and the most powerful in my heart Enamandla kakhulu enhliziyweni. Ile message of the blood. Umyalezo wegazi. Kwakuthi makuza umbulali ezobulala Come to kill. Imemeza igazi lithi pass, pass. Dlula, dlula. When I see the blood, I will pass over you. Idlule kuwe. Oh, the blood of Jesus Igazi likaJesu is so loud linomsindo to your omkhulu enemy ezitheni because the zakho. Blood Ngoba ke igazi speak to the outside. Likhuluma kwabangaphandle. Kungenzeka wena ungalizwa You might not hear it, kodwa zonke izitha but zakho all your enemies igazi liyakhuluma speak. Lithi ngeke umenze lutho lo. Never touch this one. Qhamuka ephasikeni. Coming from the Passover. Nisekhona bazalwane nalaba bebethi bazoqeda ngawe bethi libambe lingashona libhizi igazi njengamanje Blood is lithi dlula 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 dlula. The diseases, the blood is speaking to the diseases: pass, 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 pass. The blood Dlula. Speaks to the outside. Likhuluma kwabangaphandle. When I see the blood, Uma ngibona I pass over you. Ngiyadlula. So now Jesus uJesu died. Uyafa. And when he died, Ngenkathi efa I'm about to close. 15 minutes. Sengizovala. I will be out of your way. Sengiyaphuma kuwe. Kambe 15 minutes kimi ubani? Ikhululeke nje seniyangazi. You see, now we see after Jesus came, Sibona emva kokufika kukaJesu died, uyafa and rose again. Wese yavuka futhi. The women Abesimame. They went into the tomb. Baya ethuneni lakhe. The Bible says IBhayibheli lithi it was on the first day of the kwakuwusuku week, lokuqala early in the morning. Ekuseni. And when they went there, Ngenkathi befika laphaya, there are a couple of things that they did there. Kuney'ntwanyana ke nje abazenza. Number one, Okokuqala, they came with amakha. They came with some herbs. Now, when they came, Kathi befika, they were looking for Jesus. Babebheka ke inkosi uJesu. Bible, it says they came into the tomb Thi bafika ethuneni looking for Jesus bebheka uJesu to anoint his body ukuba bagcobe umzimba wakhe because they wanted ngoba bebefuna the body of Jesus umzimba wenkosi uJesu not to rot, ukuba ungaboli, not to rot. Ngoba ke And ungaboli. as they came, Ngenkathi befika, they found two angels bathola ingilozi ezimbili standing at the entrance zimile ekungeneni komnyango of the tomb. Wethuna. And then the angels, they started to speak. Zaqala ke zakhuluma. Why are you seeking Kungani nifuna for the living ophilayo amongst the dead? Phakathi kwabafileyo? Yeah. They never said Abashongo ukuthi a person that rose. Lowo ovukileyo. They say the Bathi ke living. Ophilayo. The living. Ophilayo. I want you to catch that now. Ngifuna ukukubambe lokho. I'm not overriding the death and the burial. Angikusuli nje ukufa But nokuvuka in the language of heaven, ekulimi lwasezulwini, even when Jesus died, uma uJesu efa, he was not dead. Wayengafanga. In the language of heaven, Ekulimi when he lwasezulwini, rose back to life, uma evukele but kuphileni, in the language of heaven, kodwa ulimi he lwasemazulwini, was not dead. Wayengafanga. He was dead. He died for us. Wafela thina. But in heaven, Kodwa emazulwini, he remained alive. Wayelokhu ephilile. Okay. Can I take you through now? Nginganidlulisela. Because when he Ngenxa came, uma efika, he came to die wezela ukuba afe for us. afele And he thina. rose Wavuka for us. evukela thina. And he was ascended Wakhushulwa for us. ekhushulelwa thina. But the angels Kodwa ke izingelosi, zithi nimfunelani why seek the ophilayo one who is alive kwabafileyo na? amongst the dead? Ngashumayela kodwa bazalwane Can I kancane. I want to close. Ngifuna ukuvala. Nimfunelani Why seeking ophilayo the one who is alive kwabafileyo? amongst the dead? In other words, Ngamanye amazwi, he died wafa on us. Efele esikhundleni sethu. But in heaven, Kodwa emazulwini, he was well alive. Wayephila. In heaven, he died alive. Wafa ephila. He was buried alive. Wangcwatshwa ephila. He rose alive. Wavuka In ephila. other words, Ngamanye amazwi, according to the language of heaven, ngokolimi lwasemazulwini, never saw Jesus dead. Abambonanga efa. Ubonwe yithi. It is us who saw him. Ya, ubonwe yithi. Ah, Khona uma uzongikhumbuza udokotela izolo ekhuluma ukuthi yesterday. Uyabona kukhona lapha kaIsrael In Israelite, omunye umama igama was a lakhe mother. okuthiwa uVeronica. His name was Veronica. Even le leyalokhuza isalenga laphayana uma uhamba laphana la uJesu ayihamba khona. Where Jesus, Kuthiwa wabona uJesu opha he emehlweni saw Jesus bleeding in the eye. Eshayiwe He juluka. was beaten. Weza nendwangu. He came with a cloth. Wamsula ubuso. He wiped his face. Wathi mayiqeda ukumsula ubuso, When he finished wiping his face, wasala ubuso bukaJesu kuleyo ndwangu. And in that the face was Because even ebheke ekufeni, No, he was going to kodwa death. izulu The lalisebenza. heaven was working. Efile, No, he was wayesebenza. He was working. Engcwatshiwe, wayesebenza. Working. Evuka, He was wayesebenza. working. His Izulu lalisebenza. The heaven was working. Funa ukunidedela manje. I Funa want to release you. Ufuna ukunidedela I nogcobo want to release olusebenzayo. you with the Ngifuna anointing that's working. ukunidedela nokuphila okusebenzayo ukuthi akusebenze empilweni yakho, akusebenze. He is alive. His life can never be stopped by anybody. There is no death Akusekho ukufa that can stop okungakuvimba. his life. He is alive. Uyaphila. Labo mama These women came bafika because they thought ngoba babecabanga ukuthi he is dead. ukuthi ufile. But when we read, La isifunde khona, he said, "Why are you seeking for the living? Kungani nifuna ophilayo? Don't you remember that he spoke to you Anikhumbuli yini ukuthi wakhuluma kini before he died?" ngaphambi kokuba afe? Ukuthi indodana yomuntu That the Son of Man izowela kube ezandleni zabantu ababi. will go to the evil one Bayihluphe ife. and die. Kodwa ngosuku But on the third uyabona day, uJesu ikhulume Jesus engakafi. spoke before he died. In other words, Ngamanye amazwi, there was no death in his mind. ukufa. He went to death Waya ekufeni alive. ephila. Can I speak to somebody? Khuluma yini nothi Ngoba uJesu Jesus, wangena ekufeni he entered into death wafa ephila. And die alive. Babebeka amasosha. They placed some troops. Bebeka amasosha. They placed Hayi, angivale bafowethu. Let me Angivale. close. Angivale. Babebeka They amasosha. have placed some troops. Elokhu emasha They were marching around the tomb. Ezungeza ithuna. Uma sekufike ukuvuka, When the resurrection has come, bonke balala. All they slept. Bonke balala. All they slept. Bese lithi iBhayibheli uPaul mayikhuluma And Paul said, athi uNkulunkulu "Let's go." omvusile kwabafileyo. Ngamanye amagama, it was God himself eziphathele into ye-resurrection. Lavule laginqika ithu itshe, yavuka inkosi yamakhosi, yavuka, yavuka. He is alive. Uyaphila. Jesus is alive. uJesu uyaphila. Jesus is alive. uJesu uyaphila. But ukuvuka kwakhe, His resurrection. where is it taking us? Kusisaphi? In the book he spoke before he died. Washo ngaphambi kokuba afe. In the book of John, chapter number 14, Kuyincwadi kaJohn chapter number 14. wathi inhliziyo yenu He says your heart. Ningilalele kahle bazalwane. Listen. Nane nihola amabandla Those who are listening. nabayohola leli bandla emva Those who kwethu. lead this. Kunzima ukuhola It is abantu so difficult to lead abangekho people nhliziyo nye. who are not in wholeheartedly. Ake nginithuse nje. Let me tell Mina you, angisiye lo ombonayo manje. I'm not the one that you see now. Ngilo ocabanga ukhulume ngaye mangingekho. I'm the one that you think and speak in his absence. Let me tell you. Ake ngisho Kukhona lokhu. abantu abangama phambi kwakho bathi hawu baba. See people standing in Hawu front of you and say, baba. "Father, Ngale Father," behind. Because if people are not one-hearted, Uma abantu bengekho nhliziyo it's difficult to lead them. kunzima It's ukubahola. difficult to work with them. Kunzima ukusebenza nabo. Because if they are not one-hearted, Uma bengekho nhliziyo uthi wena ninquma ngenye inhliziyo you niyilanda wona. decide with another Athe heart. sengalena aphinde anqume ngenye inhliziyo. Decide with another heart. Let me tell you, Ake ngisho lokhu. uthi inhliziyo, Your heart, not izinhliziyo, Not heart. Inhliziyo the heart mayingakhathazeki. Must not be troubled. Kholwani yimi, Believe me nikholwe na ubaba. And believe in my Father. Ngoba ekhaya likababa For in my house, kunezindlu ey'ningi. there are many mansions. Ukuba bakungenjalo, If it wasn't so, bengiyakunitshela. I was going to tell Let me you. say this. Bese qhubeka ethini? And then he speak down, down, down. Eqhubeka ngokwehla. When he comes to verse number 11, Afike he kuvesi number 11. spoke his heart Akhuluma inhliziyo yakhe after death. Emva kokufa. What will happen after death and resurrection? Emva kokufa He novuko. says, Bese ethi "He who believes in me lo wakholwa yimi What all this work Yonke le misebenzi that I have done mina ngiyenzileyo will he do also. naye futhi uyokuyenza. And then he carry on and say, Eqhubeka ethi even the greater works le misebenzi than emikhulu these ones engaphezu kwale he will do. And then he uyakuyenza says, because I go to my Father. ngoba mina ngiya kubaba. In other words, Amanye amazwi all that they were waiting for to do the tremendous work, it was the resurrection, it was the ascension of Jesus. Because the ascension of Jesus, it means that kusho ukuthi every door yonke is not denied. Ayinqatshelwa. Ayisekho umnyango ovaliwe. There is no Usungangena la uthanda ukungena khona. Usungahamba phezu kwamanzi. Usungakhuluma izinto zenzeka. Ngenxa yokuthi usehambile. He is alive and his life gives me the power to do greater works. Imisebenzi emikhulu. I wish I could speak this to you. Uma ngathi ngingakhuluma That from today, ukuthi kusukela as you go back home ubuyele ekhaya into your branches, go and do great work. Hamba wenze imisebenzi Go, emikhulu. go do greater works. Hamba wenze imisebenzi People emikhulu. might be saved. Abantu bengasindiswa. Do greater work in your office. Imisebenzi ema-ofisini. People should be delivered. Abantu kumele bakhululwe. Do work in the churches. Imisebenzi emabandleni. Greater works. Imisebenzi emikhulu. Utshatabaya taba. Namhlanje na, Today I'm sending you off kumele with the power to do greater works. bamisenze imisebenzi emikhulu. Greater works. Imisebenzi emikhulu. Can I take 2 minutes? Ithatha nje imizuzwana. From today, abantu bazobona into abangakaze bayibona. They will see something that they've Bazobona into abangakaze bayibona. They will see something But that they've hawu, never seen. uyu mama uHleko lona. Simazi nje ephethe idepartment ethile. Kodwa babone ehamba emandleni. Going Ehamba emandleni. Bazalwane, let us walk in power emandleni so that we do greater works. ukuze senze imisebenzi yamandla. You see, the evangelists. Umvangeli Abavangeli abahambe balanda imphefumulo They must go at and all collect costs. souls. Ngakho konke. The teachers must go and teach Bahambe bafundise. at all costs. Ngakho konke. The pastors, oh, ngizwa amandla, ngizwa amandla. Greater works. Imisebenzi emikhulu. Greater works. Imisebenzi Greater emikhulu. Works. Imisebenzi emikhulu. Lavelela izwe. Wavelela uSathane. Go unto the devil. Ngoba we are raising sons Sikhulisa and amadodana daughters of greater works. emisebenzi. We are raising men and women of greater works. Let me tell you, release, I release the power for greater works. Imisebenzi emikhulu. It's time to take the world for Jesus. Uthatha It's time to take everything for Jesus. yonke into. Amandla khona. The power are available. The power is available Khona for us khona to do the greater work. Ukuba senze imisebenzi Oshanda la babazika. Kopoposaya daba. Greater works, greater works, Imisebenzi emikhulu. Greater works, Imisebenzi emikhulu. Greater works, greater works, greater works. The devil cannot stop this. This is too much. This is too much. This is too much. Oh, greater works. Imisebenzi emikhulu. I don't know about you, but I still hear this so fresh. Harvest and more, harvest and more, harvest and more, harvest and more. It's so fresh in my spirit. Usha Greater works. Imisebenzi emikhulu. We shall not be moved. Asisobe sanyakaziswa. Great is he Mkhulu lowo that is within us ongakithi than the one that is in the world. kunalowo sezweni. Let me tell you, Ake ngikutshele little work imisebenzi emincane. will make you to ukuthi ufike into the great harvest. You will go esivunweni esikhulu. Pastors, Bafundisi, take this and go back. Thathani lokhu nihambe. Ziyagcwala izindlu. The houses are being full. By this year of August, by August this year, Ku-August nobe senifake ama-overflow you will be having some over because greater works. imisebenzi emikhulu. Kuzobe abangaboni bebona, abangahambi behamba, abasebenzayo bethola ama-promotions. Greater works. Abasebhizinisini, they will see the power of God. Amandla Greater works. kamisebenzi emikhulu. Because I went to the Father. Ngoba ngiya kubaba. When I'm with you, Uma ngisenani I die. ngiyafa. When I'm with the Father, Kodwa mase nginobaba I make everything happen. ngenza konke kwenzeke. Let me tell you this. Ake ngikutshele lokhu. Uyaphila uJesu. He is alive. Uyaphila uJesu. He is alive. Uyaphila He uJesu. is alive. Sekufuneka manje sijoyine umqondo We wasezulwini. have to have that attitude of Ukuthi hey, he has been alive, he is alive. He is going to be alive. Uzophila njalo njalo. Emndenini wami In my family, ngifuna ukumbona ephila. I want to see him alive. Enganeni In zami. my children, Angazi ngikhuluma nawe kodwa. Enganeni in zami my children, ngimbone I ephila. want to see him alive. Emsebenzini In wami my workplace, ngimbone ephila. I want to see him alive. Asimbone ephila abantwana Let us benkosi. see him alive. Liprababazikataba. I pray that you see the living power of Jesus Christ in everything that you do. May you receive the healing power Amandla ophulukiswa to do the greater work. yokwenza imisebenzi emikhulu. To do the greater works. Yokwenza imisebenzi emikhulu. You will see the unseen. Uzobona okungakaze kubona. You will do the undoable Uzokwenza okungenzeki. because the power is available. Amandla khona. You will do Uzokwenza great works imisebenzi and emikhulu. greater works. Nemingaphezu kwemikhulu. Can I talk to the women of this church? Ngiyakhuluma yini kwabesifazane? Ah, ngibona the women rising. Bona bephakanyiswa. Women are rising. Bayaphakama besifazane. Oh, yabana laba. Women are rising into the power that has never been seen. Angakaze abonakale. Women are rising. Abesifazane bayaphakanyiswa. Is there any women that believes that the hand of God is upon our lives? Phezu kwempilo. Great works, Imisebenzi emikhulu. greater works. Imisebenzi emikhulu. What happened? Kuyokwenzeka. Great work, Imisebenzi emikhulu. great work. Imisebenzi emikhulu. I know the enemy wanted to kill you, Yazi isitha but you will not die. You will not die. Awusobe wafa. You will live and Uzophila. see the greatness of our Ubone Father. ubukhulu bukaNkulunkulu. Namhlanje ngiphula ukufa namhlanje. Breaking the dead. Phula ukufa. I'm breaking Ngamandla the power. ephasika. Ngamandla egazi likaJesu. Ubumnyama buyaqhela. Is coming away. Great work, Imisebenzi emikhulu. even greater work. Nemisebenzi engaphezu kwemikhulu. Square up your shoulder. Khuphula amahlombe akho. Lift up your head. Phakamisa ikhanda lakho. Akekho umuntu okukweletayo. No one who's owing. Even the devil. NoSathane. Ayikho into angakwenza yona. Nothing that he can do. Ngoba uJesu Oh Lord Jesus. uyaphila. Alive. Oh ya na kosa. Librado zikatabaya. I want you to Ngifuna take the music world like never before. Izwe lomculo. Sesifikile isikhathi Now the time has sokuthi come. uma befuna abantu abazobashayela bazolanda khona la nidle imali manje. Sesifikile isikhathi sokuthi niphakame, uNkulunkulu anisebenzise. And God Because great works imisebenzi shall you do, even greater works. phezu kwemikhulu. Because I go to the Father. Ngoba sengiya kubaba. Let's lift our hands. Asiphakamise izandla zethu. Let's lift our hands. Phakamise izandla zethu. Jesu lidwala laphakade hake sozabe Thank you, Jesus. Lift your hands. We are under the cloud Singaphansi kwefu that is turning people around eliguqula impilo zabantu. for the great work. Ibiguqulela imisebenzi emikhulu. Let me tell you, it's not late for you. Akuhanjelwe isikhathi. It's not late. Awuhanjelwe In any isikhathi. way, Kuyo yonke into. you are not late. Awuhanjelwe isikhathi. I want to charge you to go in power. Funa ukunidedela ukuba nihambe emandleni. Walk in power. Hambani emandleni. I want you to see miracles Ngifuna nibone izimangaliso wherever you go. nala khona ohamba khona. Abalambile, abalambela manje bazokwamukela khona manje. They will receive it just As we are lifting our hands, Saphakamisa izandla zethu. something greater is happening. Okukhulu ke kuyenzeka. Something greater. Okukhulu Please get hungry for it. Ulambele. Get hungry for it. Ulambele. Gone is the time Manje ke sikhambile isikhathi. when you come into the church. Lawo ufika khona You are not hungry for anything. Ulambele lutho. But God today, uNkulunkulu namuhla. everyone, every heart Umuntu yonke inhliziyo that is hungry is going to be filled. Izogcwaliswa. Baba, ngibona inyembezi. I see some tears. Kodwa isandla siphezu kwakho. Hand is upon them. Shatabayataka. I want you to open your heart. Ngifuna uvuleke inhliziyo Start to yakho. speak. Receive this power. Ukhulume, Receive this power. wamukele lamandla. Great work. Imisebenzi emikhulu. Even greater work. Phezu kwemikhulu. Oh, Shandala Babasika. The kingdom of God Buso kaNkulunkulu. suffered violence, and the violence is taken by faith. Bese kuthathwa ke God is doing wonderful things. izinto ezinkulu. God is doing wonderful things. Wenza izinto ezinkulu. Thank you, Jesus. I want to lay hands Ngifuna ukubeka izandla kulo mama lona. to our mother. Ngoba as I lay hands on her, Ngibeka izandla kuye. everybody Wonke is umuntu being touched. uyathintwa. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama elinamandla, igama elingaphezu kwamagama onke. I pray for the significant power of God over these lives. Ngegama likaJesu. Come on, open your mouth and start to pray. Pray like never before. Oh, God is opening the doors. God is doing it for you. Ngegama likaJesu, igama elingaphezu kwamagama onke, igama elingaphezulu. Moyingcwele, babambe uqobo, malehlele phezu kwabo. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Father, touch each and every one of them. Touch each and every one of them. Even in the schools, they are moving from E students to A students because the anointing is all over this place. The anointing, great work and greater works is happening. Moyingcwele, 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 Moyingcwele. Ngilanda konke okwalahlekayo for izimpilo zabo ngegama likaJesu. Everything that the devil has taken, I pray that God will bring it back. Will bring it back. Will bring it back. Will bring it back. Come on, come on, come on. Come on. Glorify God. Glorify God. Want you every morning when you wake up. Njalo ekuseni uma uvuka. Tell yourself, Uzitshele. "I'm walking in power." Ngihamba emandleni. I'm walking in power. Ngihamba emandleni. Every day Nsuku zonke. when you see yourself Uma uzibheka wena in the mirror, uyibheka kwisibuko you say, sakho, "Look at the power." Uthi bheka amandla. Because the power of God, Ngoba amandla kaNkulunkulu, amandla the power abuyisela izinto ey'lahlekileyo. restore the things that were lost. Kupapaya tada. Libradosi katabaya. Hokapaya tada. Egama likaJesu. The power of God. Hukapaya tala. Ropoposaya. I feel like saying like Jesus, Ubona singasho njengenkosi uJesu who said in the last day, ngosuku he stood and said, wama "Is anyone thirsty? Ukhona yini owomileyo? Let him come and drink." Akeze ukuba aphuze. Let him come and drink. Akeze ukuba aphuze. You will do Uyakwenza greater works, imisebenzi emikhulu even greater works, nanemisebenzi emikhulu because I kakhulu go to the Father. ngoba mina ngiya kubaba. Maybe there's somebody here. Ngenzeka kuba khona khona lapha. There's a critical person. There's a critical person. But let me start like this. Kodwa ke ngiqale kanje. There is somebody, Kunothile in fact, couple of people, kunabantu abathile who says, abathi "I want Jesus." ngidinga inkosi uJesu. Abanye bathi abazali bami bakholwa. My parents are saved, Kodwa mina ngazi mangingafa but I don't know if I may die, noma ngambona uNkulunkulu. if I will able to see God. Abanye bathi abantwana bami bakholwa. My children are saved, But I'm not mina kangisindisiwe. sure Anginasiqinisekiso whether ukuthi if I die, uma ngifa I will see God. ngiyakumbona yini uNkulunkulu. Cela mawukhona usho njalo. If you are here saying that, Just move from where you are. cela usuke la ukhona Come into the fore. uze ngaphambili. Just move from where you are. Vele usuke nje la Come into ukhona the fore. uze ngaphambili. Ngizukusho ukuthi akuvalwa amehlo. Not saying close your eyes. Futhi angizukusho ukuthi phakamisa I isandla. won't say lift your Funa hand. uze kuNkulunkulu. I want you to come to God. Usober. Umqondo ophilile. If there's somebody here Uma ekhona othile lapha who is not sure ongenasiqinisekiso whether if Jesus comes, uma uJesu efika I will see God. ngiyakumbona yini uNkulunkulu. Cela uvele usuke la ukhona. Just move where you are Uze ngaphambili. and come afore. Zenga thingi bena mihle umzuzu zona arabakasataba ekuhambeni. Ukufisa kufisa kwami impela impela kuze kube phakade kuze ihlale for the last time ukufisa kufisa kwami konke, oh God, impela impela yikho ke lokhu yikho kuze kube phakade kuze Adamos. Ihlale ihlale. Nalaba nabo bambalwa. They are these one, they are a couple of. Sengidlulile kulabo. I've passed to those. Khona laba nabo bambalwa. They are these ones. They have a situation Banesimo that they cannot tell it to anybody. Abangeke basixoxele othile. They are ashamed of it. Banamahloni ngaso. We will never ask you any question. Asizukubuza imibuzo. But I want you to move from where you are. Kodwa ngifuna usuke la Come ukhona. into the fore. Uze ngaphambili. We don't know Asazi and we don't want to know. futhi asifuni ukwazi. But Jesus knows. Kodwa uJesu uyazi. Cela uvele usuke la ukhona uze I ngaphambili. will ask you wherever you are. Thank you, Just come forward. Jesus. I have a situation. Nginesimo. I need the intervention of God. Ngicela ukungenelela kukaNkulunkulu. Kufisa kwami konke yile kuze kube phakade andalabakaya phakade ihlale kufisa kwami oh fikile. God bless you, mntanami. Good to see you impela. Ikho kuze kube phakade kuze kube phakade. Lift your hands. Phakamisa izandla zakho. Close your eyes. Vale amehlo akho. There is a touch. Kunothinto. It's not going to start from the head. Aluzukuqala ke ekhaya. It's going to start from the feet. Luzoqala ezinyaweni. Something unusual Into engajwayelekile is happening in your life. Iyenzeke empilweni Can yakho. keep on humming it. Something unusual. Kunento engajwayelekile. Oh God. Oh God. Can I ask the servants of God to come Cela izinceku zikaNkulunkulu and help me out? Thank you, Jesus. Thank you, God. Ibandla lula izandla kubo. The church to Nansi inkosi isebenza Here emfihlakalweni. is the king working in Nangu uJesu esebenza emfihlakalweni. Here is Jesus working in his Thank you, Lord Jesus. Oh. Ushadadabakasaya. Ropoposaya. Ngegama likaJesu. Umlilo. Ugobo. The anointing of the Holy Ghost from the top of your head until the soles of your feet. Ah, uyasebenza in the secrets. In Jesus' name, I send the anointing, I send the power in your life. Oh, in Jesus' name. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ushadadabakosa. I release this power from the top of your head. It's happening for you. Ngegama likaJesu. It's happening for you. It's happening for you. It's happening for you. Ngegama likaJesu. Kube phakade. Lift your hands. Phakamisa izandla zakho. Amen. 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 Everybody standing. Everybody standing. Wonke umuntu ume. Amen. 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 Come on, can you sing? Let's join heaven. Amen. Amen. Hallelujah is the highest praise. Hallelujah. Amen. Amen. Mama mfundisi ukukhulu. Come and pray. Amen. Oh. Amen. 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 Ay, ay, ay. Oh God. Oh Holy Spirit. Ah. Oh. Amen. Amen. Oh. Amen. Amen. Oh. Oh, Kubo bonke othixo akekho njengawe. Oh, All other gods are the works of men. Wena wedwa unguNkulunkulu weqiniso lonke. Nkosi enqoba ithuna, Nkosi evukile kwabafileyo. Thank you. Namhlanje mini siyaphakamisa igama lakho. Egama. Wena inkosi, wena umbusi wababusi. Egama. Wena ofanelwe udumo. Maye shabasetaya. Oh, yeah. Wena umbusi wababusi. Lokho. Siyaliphakamisa igama lakhe mini. Rabasheba basuka. Inama Ratapashekato. Rapasharabakaseya. Rababayetapashukata. Ubani onjengawe? Ubani ongangawe? Ubani owenze onzokwenziwa nguwe? We lift our hands unto you, O King. Nkulunkulu ongenakubola, Nkulunkulu ophila kuze kube phakade. Siyakuphakamisa. Rathapasheba, rabakhoseta parebashia. Konke okuphefumulayo akudumisa igama lakho. Shataparekabasiya, rababashora babaseya. You are the King. You are the King. Jesus. Esakhe isihlalo siphakeme. Jesus. Yes, you are the King. Jesus. Nanamhlanje mini siyamemezela ukuthi munye uNkulunkulu, yinye inkosi. Jesus. Nguwe, nguwe, nguwe. Ekuphumeni kwelanga, ekushoneni kwelanga. Nguwe. Masheba retakashu rapatekashora ratakapasheta rakatore bashekata rababashokata yarabashekata. Sibonga ukusigqokisa ingubo entsha. My God, ingubo yokunqoba. Sifike sembethe ihlazo, siphuma simbethe amandla, ngoba wena Nkulunkulu uyayishintsha indaba yomuntu. Siyabonga. We honor your name in Jesus' mighty name. Amen. Hamba nebandla lakho, Nkulunkulu wethu, bese sisuka kule ndawo. Hamba nabo, Lord, in the fullness of your power, that they see great work and greater works. I speak to existence that everything that belongs to them that was held somewhere be released right now. Ngegama likaJesu. Walk in power and do greater works in Jesus' mighty name. Come on, give God the glory. Make a joyful noise unto the Lord. Is worthy of the praise. Hallelujah. uNkulunkulu omuhle ahambe nani. Anibusise, akhanyise ubuso bakhe phezu kwenu, anikeze ukuthula nefavor. Yonke into eniyithintayo inikeze ama results eniwadingayo ngegama lika Jesu. Nihambe, nihambele phezulu, ngoba amandla asephezu kwethu. Livukile iwunga, yaphila phakade naphakade.